Na-stricto ngamin ti father ko. Ti mother ko talagang okay ni mamang ni nanang ko. Iso ti mga kakaasi kanyak. Dati agar-aron kanyak, akit kapilitan ang mabuteng nga umay di balay. Idi hang kami ang diandyang ko pay nga sinungbatan ni Suna, surat. Hanna ngamin may tured ti agibagat ti ayat na. Mabuteng. Mo no mabuteng, kun no mabain. So nga alaan na dagitay kakasinsin na nga pangtidan ti surat nga dumanon kanyak. Iso nga saan nga namamuan ti parents ko ken dagiti kakabsat ko nga agar-arem. Singyak impagarup nga da kami ti agkatuluyan. Tadanak laeng ditoy nga agtaltalon, agdamdamili, igijay laeng tinapasara dito. Adaw maadagitay umaymot dumapadapaw. Idi sumangpet nga gapo Manila nakagraduar datoy lakay ko. Sinublianan nak nga sinuratan. Ngam saan ko pay laeng nga kaayan-ayat. Saan ko pay lang nga sinungsungbatan. Agingga sinungbatan ko na isunan. So ti laeng nagkitkitaan mi no mayag pasyar. Tuy laeng ruwar ti kasla ko man rumwar kami basito yun Adamo dagya sinyal na kanya nga pang tapno agkita kami tirwar tay pari da nga rod. Dijay laeng tinabalinan mi nga nagkinkinita daytoy kayan-ayat ko. Dayjay ti injak malipatan nga kaswit mi maakelakay tano da kami metten itirwaran ako muyo metten ati agayan-ayat ako damo basi kising-kising inegem ti ima nga magpatinggala dayjay awan sa bali. Talaga nga dayjay lang tinagpatinggaan na ta amuyo idi napateg ti dayaw ti maysa nga balasang idi. Saan mo mabalin arabrabaken ta nariga nga no makita ti tattao nga talaga nga agkis kayon talaga ipatungpal da kanyamon dayjay kan. Awan nakakitkita kada kami aging gana ti impropener ti lakay kon nga umay dumanon dagiti parents na. Imay da saan ngay manamong tinaganak kanyak. Saan na nga kinanunungan. Pagpanaw da manso pinamayan na kanyak. Manso. Tati kayat na sa anak pay nga makiasawa. Magtaw-enak idin it is 25. Kayat kumot ti agsimpa, kayat kumot nga da mangipatpatig kanyak, kayat kumot nga sapay kuma, kunak tinakom ko ta saan kunto nga mapasaran, tinapasarak, bayat ti kinaubing ko, aging kinabalasan ko. Makisugalak ti kasasaad kuma, kayat ko nga, uray pa no kasanon to, tirigat kon, basta lat mapadasak mo ti sabali, nga wagas ti panagbiag. Iso nga, idi inyup improponer daytoy lakay ko nga agtaray kami. Napang kami Santa Maria ta mga opisina idi tiniya. Saan ngay manamo nga pulos tidakkel ko nga lalaki uray pay no nagkakasar kami. Saan na kami nga pinakawan aglalo ti lakay ko saan na nga pinakawan tinabayag a panawon. Idi nagsasaruno nga lalaki nga anak ko saan pay lang na okay ni tatang ko. Ngam idiin niya anak ko, ti may kapat nga anak ko, nga ni Catherine, kakaisuna nga babae. Bigla, nga imay dito yang ko nga, kapaspas ngay ko, danak dito nakaipas ngayan, tanak ko dito sa alas ta, ayan na. Imay na binendisyonan ni Cathy. Manipod idin, okay kami. Awanin apulos ti sakit tinakam napukawan dagidi kanta diak amu no nya no napakawan na kam ka talagan. So nga kasyam apo ti kararwanan ni tatang ko ta nataymot na talaga.
Naadaan kami iti 5 nga anak. 3 nga lalaki, may isa nga babae, ken sumaruno manen lalaki. After 8 years, saak nakaanak ti Burida. Di inauna nga anak ko, nakaturpos met ti kolehiyo, ti 3 nga kurso ti in grade 1 na. Di inauna. Nagyan ni Apo Rabang iti high school, pinagbasa ni Apo Santos Abot Rabang. Napan kanya na jay alangan. Binagbasa ni Apo Padi ti 2nd year high school ken 3rd year high school di St. Paul. Idi nag-graduate ti high school, sinubliman ni Apo Rabang isunan, impan na di Bagyo. Isuna, nagbasa di Bagyo, di inauna nga anak ko. Pinagbasa na ti electricity, di Bagyo College. Kaputahan na nga mayulot yung basa, nagawid, nagsubli kada kami, pinagbasa ti DSWD, ken criminology, 2 nga kurso, di katalo nga kurso ti Hanan na turpo sa gawan years so nga 1 diploma na. So di kuan binaong ko jay Saudi, napanti 1 year and a half, nagbalik dito sa Pilipinas. Kaya't ko pagbasaan ko namin tuloy, nagsubli, nakakita mo ti balasangan, inasawa na, so nga hanga nakaada. Diya may kadwa, nagbasa mo ti 2 years course, iso na, Elmer, 2 years course iso na, automotive. Ano mo lata na iulo, napan diya Macau. Diya may 3 anak ko, inala ti mamang ko, inampon, ay kasla ko inala da nga tinarakan, idi 2 years na. Pinagbasa da, pinakasarda, tatan, manager jay LBC lawag itatta. Dagi jay ti talagang pagpanakkel mi agasawa. Pagpanakkel ko mo dagiti anak ko dagiti anak ko nga 2, damo anak na baro kong balasang dan. Damo na pintas nga anak na jay nauna, nag-escape ay anak apo. Tapos dandani da graduate ti kolehiyo, dagduang apo nga anak ti inauna nga anak mi.